Dai ni hti yang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Marku laika, daw kaba 10, kaji 17 kaw nna 27 du hkra rai nga ai. Nang wa su, lu malu hte hpe dut kau nna, matsan mayan ni hpe garan jaw u. Shing rai jang she, sumsing lamu ntsa e nang sutgan lu na rin dai, ngai kaw mung sa hkan nang rit, ngu nna shi hpe tsun wu ai. Shi mahtang dai ga majaw myi man sum mat nna, myit yawn la ai hte hprang rai mat wa ai. Kaning rai nme law, shi arai law law lu ai wa rai nga ai. Tsawra ai nu a hpunau ni, dai ni na chyum mungga hpe hti sumru yu shaloi, Madu Yesu Hkristu hpe myit masin n-gun atsam yawng hte tsawra ai rai timung, mungkan ga a sutgan arai ni hpe ram marit myit dun taw ai rai jang gaw, hkye hkrang la hkrum na n re lam shadum ya nga ai. Dai majaw, lu ai sutgan mahkra hte myit masin mahkra hpe ap nawng let, Madu a hpang hkan nang lu hkra, anhte yawng shakut hkawm sa nga ga law.